Saya tak puati ini, saya tak puati. Maaf, maaf, saya tak puati. Ada orang kata saya tak kahwin lagi. Kau sini, Mat. Kau ke sini, kau ke sini. Bawa sok nikah aku tu. Bawa ke sini. Mana sok nikah aku tu? Ah, ada pun. Kejap ya, kejap, kejap. Saya akan buktikan saya dah menikah. Okey, ni surat nikah saya. La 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 la